Cawq puq ma. Iqnan khawf, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Iqnan haiq gar jawrduq-eu canrlar keuv ngae, Miqyaer-euq Jarlif tiqdeuv noeqdov lar nya-awr, Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawzaq 15 bae heulof boftaq mae. Zaqmar-aq, myavnuiv nae maqmawr nya-eu Miqyaer-euq aqghae mae laer boftaq mae. Nyiq dawq tiqdawq, Zaqmar-aq, yawdaef yaq dawqtawvluf-euq lafkhoer yaqyo aqyuif mae laer boftaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif heu canr aqjox boftaq nga ngeur nar, Zaqmar Yeqsur-aq Aqda Miqyaer-euq aqghae mae laer aertaq mae. Khoerlof durni, Yorhaq sanqbof lafkhoer, Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq-ir Yeqsur bae narhaq-euq tiqpov jav mae arlawq. Aqda Miqyaer aqgar jawr-a laer, Aqda Miqyaer-anr bimawr naeqlaf laer aer ngae, Sanqpaq Yeqsur aqjox aernaeq nga ngeur nar, ngar nawmaf naeq-aer teumyan jawr ngae keuv Aqda Miqyaer jeq ghae-eu parpov le laer parmawr mawf-eu nya laer aer mae arlawq. Ngaq-anr mawr nar Aqda Miqyaer-anr mawr-euq mae laer. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mq khoertav jawr-eu mqmaq byav zarzir daef-eu mqbae mirbae yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq aqghae dm-awr nae mirtsaq khoertav oe mae. Nyiq dawq tiqdawq nga taq laer ngeur nar-aq, Zaqmar Yeqsur-aq yawdaef yaq dawqtawvluf-eu lafkhoer yaqyo aqyuif mae laer aqjeq mirnae aer nga ngeur nar, shir-awr duqpanq-awr nae ghofdaef lar-euq deuq dawqtawvluf lafkhoer ghofdaef baebae lar-euq-aq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq heumyav nan shir-awr nae ghofdaef lar ngaq jer, khoermyav nan shir-awr nae ghofdaef lar ngaq jer laer ghawqmyani jav mae arlawq. Ghofdaef lar-euq khawf tsawrhaqzaq deuq nae ghofdaef lar-euq khoer-aq, tiqnan yashir yasiq arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali nae ghofdaef lar-euq khoer-aq tiqjawr-iq maqpar shir-a arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq aqduimaf-anr heulof-aer aertaq, aqyawf-anr jan lafkhoer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, shir-euq khawf ghofdaef lar taef-a laer. Khoerngae nan ghofdaef lar-eu deuq tiqjawr-iq maqpar shir mae nyir deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav jawryar lavsav luf mae arlawq. Aqyawf naeq-aer aqduimaf aqyawf-anr kharjan deuq bijawr gharduq jawryar lavsav ghaq nar, mirtsaq khoertav oe-awr nae tiqpov aqyawf-anr kharjan deuq aqyawf naeq-aer yajawr ni sheuqkhof laf le ma laer aer mae arlawq. Aqyawf-anr jan-awr nae hageuf taq-euq lafkhoer shirdzeur-euq deuq aqgeu gar duqpanq taq-euq khawf ngir, lawqbymr maqbaw ni lawrbaq-anr bujaq-euq khawf ngir, iqmalavshav-anr bujaq-euq khawf ngir, bawrtsanq-anr shirbyov-euq khawf ngir, aqyawf khar shir-euq gar, aqyawf-anr khar bafbu-euq gar, iqmalavshav nar iqmalavshav, lawrbaq nar lawrbaq, bawrtsanq nar bawrtsanq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf lafkhoer ya arkhof laf-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf aqyawf-anr kharjan-eu deuq aqyawf naeq-aer yajawr ler mae. Mirtsaq khoertav tiqghae tiqyan yawdaef daef-eu lafkhoer, shaq-eu yanq-eu jeq, noeqshaq noeqyanq-eu jeq, noeqdui noeqdui-eu jeq, nuima cawv-eu jeq ghawqmya yatanq puq khawf, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-eu lafkhoer daef-eu deuq-aq, Yeqsur Kali-anr noeqtmq lafkhoer yawdaef daef-eu deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae nyir deuq-aq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq aqghae pyeuf-awr mirtsaq khoertav oe-aq, aqdui-anr kakhof-eu laer, aqdui-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu laer, aqduimaf mq khoertav maqbyav zarzir bijawr-eu laer, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu laer, Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Khoerlof durni, aqduimaf khar shir-euq deuq, shir-awr nae khar duqpanq taq-euq deuq, maqya duqpanq taq-euq deuq dawqtawvluf, khar shir-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf, ghofdaef lar-awr nae aqyawf naeq-aer bijawr gharduq Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, mq khoertav jawr-eu myavnuiv maqmawr nya-eu Aqda Miqyaer-euq aqghae mae. Teumirnae aqduimaf iqnan yawdaef daef lafkhoer aryamq jav ngae, Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf taq-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur khar oeka ngae, Sanqpaq Yeqsur khar kur khof laf le ngae, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur nae lavsav-euq nymr-anr yajawr ler mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, mq khoertav ngaqda-euq nymr-anr jawrkhar yaganq laer, jawrkhar maqya lawnmr-aq maqya laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a laer, mq khoertav ngaqda-euq nymr-anr jawrkhar yaganq-eu mirnae nawmaf jawr-eu gharduq ngar jawryar lavsav ler-a laer, jawryar lavsav ghaq nar tiqpov par oe-awr nawmaf ngaq naeq-aer jawr nyani ngar sheuqkhof laf le ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr noeqtmq lafkhoer yawdaef daef-eu deuq, aqyawf-anr jan-awr nae noeqtmq lafkhoer yawdaef daef-eu deuq-aq, guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr khar tanqpuq-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr khar mawr-eu deuq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq maqaer, mirtsaq khoertav, Yeqsur mirtsaq khoertav jawryaf ngae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr jawr-eu Yeqsur-anr khar mawr-eu deuq Aqda Miqyaer-euq aqghae mawr-euq mae lawq. Iqnan aqduimaf Aqda Miqyaer-euq aqghae siqjir myavnuiv nae maqmawr nya-euq khawf, Saflar pawnae Yeqsur Kali-anr tanqpuq deuq dawqtawvluf Aqda Miqyaer-anr mawr dzeur-euq mae arlawq. Teumirnae gaq-euq aqnyir deuq yawqghaq navluf iqnan Jarlif heudeuq-anr ghoe nae Sanqpaq Yeqsur-aq Aqda Miqyaer-euq aqghaer mae laer hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq tsawrhaq dawqtawvluf lafkhoer nae ghofdaef baebae lar-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, yaqyo aqyuif ghaq mae laer hageuf kar-eu. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya, mqmaq byav-ir daef-eu jeq ya-awr, Aqda Miqyaer-euq nymr-anr jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Iqnan yagaq-eu yawqghaq nav-euq khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.